Рашәарамза 10 рзы Аԥсны Ахада дидикылеит Гули Кьычба. Лымшира лыдныҳәало Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы Гули Кьычба ллагала шырацәоу. Аԥсны ашьақәыргылара иазку аусқәа рҿы шәыԥхьагылаҩуп. Шәыҷкәынцәа рҩыџьегьы рхы иамеигӡа аибашьра иалахәын. Шәара ианакәызаалакгьы ара аума, иара ҳҳәынҭқарраҿы, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иахьшәыԥхьо, шәахьнарго, иарбанзаалакгьы еизароума, форумума шәахьықәгылоу, Аԥсынтәыла ан лхыҽԥшра шәара ишәыбзоураны иааԥсуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишәзеиӷьасшьоит аԥхьаҟагь ишәзаанхаз, ишәымоу абарҭ ахәыҷқәа, шәмоҭацәа рыла зегьы абзиарақәа шәеиԥшхартә еиԥш аамҭа Анцәа иҟаиҵа. Гули Кьычба Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит лааԥсара ахә ҳаракны иахьишьаз. Сара сымацара акгьы сзыҟаҵаӡарым, сзыҟаҵом, зар ҟалап, абарҭ еиԥш анацәа ҟәыӷацәа, ԥшьҩык зыцәҭахаз, ҩыџьа-ҩыџьала зыцәҭахаз, азаҵәқәа зыцәҭахаз, нас, шәа ижәдыруеит, нас, дыҟаӡам Аԥсны ҭаацәарак абри агәырҩа зхьымсыз. Убырҭ рыӷәӷәара снырзар ҟалап, нас, убыс Анцәагьы убыс разҟнгьы исоуит сара убырҭ срылагыланы рҿахәы сҳәаратәы. Шәарҭ аҳәынҭқарра иахагылоу, уаанӡагьы иахагылаз, иахьа уажәраанӡа абри ҳаԥсынра иҵегьы еизҳаратәы, иҵегьы алшарақәа рацәаны ииуратәы аџьабаа збо, иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсны ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаара активла лалахәразы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиубилиар иланеишьеит Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Гули Кьычба лыҷкәынцәа ҩыџьа Арзамеҭи Дмитри рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Лыҷкәынцәа руаӡәк Арзамеҭ Ҭарба марттәи ажәылараан дҭахеит. Данҭаха ашьҭахь ианаршьеит Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Аибашьра ашьҭахь аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеидкыла хантәаҩыс дамоуп. Агәырҩеи ахьаацәгьеи змаз Гули Кьычба аибашьра ашьҭахь иҭахаз афырхацәа ранацәа реидкылара лылшеит. Иара убри алагьы рхьаа лырԥсыҽит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ранацәа. Аԥсуа анацәа еснагь амчи ачҳара дуи рылан. Уи ҳцәа-ҳжьы иалоу акоуп, лҳәоит Гули Кьычба. Амч уи доуҳала ҳара иҵегьы иӷәӷәақәоз, иаҳа аҭоурых аҿы, иаҳҳәап, Саҭанеи Гәашьа леиԥш иҟоу, Баалоуԥҳа Мадина леиԥш иҟоу, абарҭ ус шьҭрала иаауазар ҟалап. Аха аибашьра аналага, са сыдагьы ирацәаҩуп анацәа зыҷкәынцәа ҭахаз, убырҭ рцәажәарақәа анрымышәхуаз ирҳәоз акакәын. Ҳара ҳаҷкәынцәа ҭахеит ҳәа иҳаԥхьаӡаӡом ҳаԥсынра аиааира анагалак. Сара ахаан исхашҭӡом, аб зыҷкәын дҭахаз ҽаҭахьны иқәиҵеит, аиааира анаагалак инышәынҭраҿы ашәа шысҳәо. Доуҳала иӷәӷәоу милаҭ ҳәа исыԥхьаӡоит аԥсуа милаҭ. Исҭахуп сара абарҭ аҿар, уажәтәи шәара еиҵагылоу зегьы аҭынчра мҩаҿы иҵегьы ҳаԥсынра абриаҟара зыхҭысыз, абриаҟара атрагедиа иалсыз еиҷаҳаларц. Гули Кьычба иахьа ауаажәларратә палата далахәылоуп. Иара убас Жәларбжьаратәи аконгресс аҿы анацәеи ахәыҷқәеи рыхьчаразы иаԥҵаз апрограмма ахьыналыгӡаз, насгьы ан лсоциалтә роль ахьыҳаралкыз азы иланашьоуп амедаль «Золотое сердце». Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.